déclaré. Paul dans sa famille a vécu longtemps sans souci. Sa mère était si gentille, son père aussi, Dieu merci. Heureux comme un coq en pâte, il atteignit l'âge gras. C'est là sous sa scarpe l'âge du baccalauréat. Ce jour-là, les messieurs noirs l'entourent effrayants à voir. On lui dit qu'à lire ses pères, qu'avez-vous à déclarer? Déballez-nous votre affaire et veuillez nous éclairer. Déclarez-nous sans embâche pour ne pas rater le bachot ce qu'il y a dans votre bagage et servez-nous ça tout chaud. Quel est le nom des 9 muses? Parlez-nous de l'hypoténuse. Du carré, n'a pas d'excuse, ce sont des sujets tout cuits. Que fut la triple alliance comparée Plot et Thérence? Définissez l'existence puis l'essence et ce qui s'ensuit. Montrez les progrès de la guerre en allant du lance-pierre à l'énergie nucléaire. Bon ça va, voyons Pascal, que savez-vous de son vide? D'où nous vient l'huile d'arachide? Dessinez en tromboïde du genre concavoïdal. Parlez-nous de César Jules. De l'emploi du point-virgule. Quel est le rôle du pédoncule? Déclarez-nous rapidement pourquoi la brique réfractaire du point de vue alimentaire c'est mieux que la pomme de terre dans le système des Allemands. Qu'a fait entre parenthèses le rôle de la catacrèse dans la poésie portugaise? Le recoule au sablier. Vite, c'est votre dernière chance d'évaler vos connaissances car demain comme nous je pense vous aurez tout oublié. On a vos cartes sur table sans vous laisser régaler sur ces sujets remarquables qu'avez-vous à déclarer? Bachelier, la vie est belle, déclara-t-il puis un jour, c'est dont est pris d'une pucelle, il déclara son amour, agréé le soir des noces, les vous tout à l'avenir, vite afin d'avoir un gosse ce qu'il faut pour l'obtenir. Hélas, à peine réveillé, il trouva dans son courrier des formulaires sans tendresse. Qu'avez-vous à déclarer? Vos noms, prénoms, âge, adresse. Décoré, pas décoré. Enfant, parlant domestique, faux nom, piano, confession. Êtes-vous schizophrénique, ça fait moins de contribution. Déclarez en confiance tous vos moyens d'existence. Détaillez vos assurances, honoraires, profit séquent. La fortune de votre grand-père. Vos affaires immobilières. Avez-vous des vaches laitières? Ou un oncle américain. Déclarez vos hypothèques. Portefeuille et compte de chèque. Toute la fortune intrinsèque. Chien. Perroquet, canasson, moto, Vélo. trottinette, Les autos. même la poussette. Les vêtements. Fixe chaussettes. Cache sexe et caleçon. Déclarez vos cas physiques. Vos bibelots artistiques. Vos opinions politiques. Déclarez sans omission pour l'État qui vous conseille. La police qui vous surveille. L'administration qui veille votre profonde admiration. Tout en bas c'est très facile, ayant mis chiffres en pile. Au total, ajoutez 1000. Puis 22. Puis retirez la moitié des jours de service multiplié par 110. Le montant de votre bénéfice, c'est ce total au carré. Si vous mettez, je le jure, vous serez alors honoré. Dans 6 mois d'une petite facture, qu'avez-vous à déclarer? Les bureaux tentaculaires accablèrent le petit Paul, comme nous le temps de formulaire, qu'un jour il en eut ras-le-bol. Alors il fit ses bagages, plaqua tout exaspéré, parti pour un long voyage, non sans avoir déclaré adieu patrie tracassière. Mais hélas à la frontière, accompagnez-lui dit perfide. Qu'avez-vous à déclarer? Alors le petit Paul livide, le yeux à l'air égaré, le fonctionnaire à moustache dit Ouvrez-moi ce barda. Paul s'écria, mort aux vaches, et d'un coup la trucida. Histoire lamentable qui fit un pétard du diable et le juge dit au coupable. Qu'avez-vous à déclarer? Il se tue, mais sans assises, le président à barbe grise lui pose cette question précise. Qu'avez-vous à déclarer? Une nuée de journalistes, les avocats qui l'assistent. C'est affreux! Tout le monde insiste. Qu'avez-vous à déclarer? Il est rouge comme une tomate. Il sent que sa tête éclate sous ce cri des bureaucrates. Qu'avez-vous à déclarer? Alors sautant à la barre, il leur lance. Je déclare que j'en ai marre. Et qu'à pied, et à cheval, et en voiture sans qu'on je vous en taisez-vous silence. C'est la justice qu'on offense. La mort pour cet animal. Il mourut, c'est un passage, et son âme après l'orage trouva les vers pâturage, et Saint-Pierre qui lui dit venez jeune homme affranchir, fini la bureaucratie, vous verrez c'est la belle vie, ici dans le paradis. Sans rond de cuir, sans formulaire, une seule question c'est juré, mais elle est réglementaire. Qu'avez-vous à déclarer? Voici maintenant de Jean Cosmos et Robert Marcy, les faux monnayeurs.
Au fond d'une cave, il y a des gens aux gestes lents et graves qui travaillent tellement à de menus ouvrages que leurs cheveux sont blancs avant l'âge, avant l'âge. Les faux monnayeurs aiment le beau papier, les encres de couleur, les pâtes à copier. Les faux monnayeurs ne sont pas patentés car ils ont horreur de toute publicité. Ils rêvent d'aller à Séville, ils rêvent d'aller au ciné, ils rêvent de sortir en ville, sans faux col, sans faux cils, sans faux nez. Ce sont des artistes, un peu des aristos, au regard doux et triste, noyés d'indigo, qui signent en rêvant des liasses de billets de 1000 francs. De ces belles images qui valent tant, ces braves gens en feraient bien davantage que le gouvernement. Mais ce qui les décourage, ce sont les règlements. C'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Les faux monnayeurs aiment leur beau métier, leur aimable labeur qu'ils font sans vanité. Les faux monnayeurs fuient la marée chaussée, non pas qu'ils aient peur, mais par timidité. Ils rêvent de porter haut la tête, ils rêvent de légion d'honneur, ils rêvent d'avoir la retraite qu'on promette aux bons vieux travailleurs. Ce sont des artistes, un peu des aristos, au regard doux et triste, noyés d'indigo, qui rêvent, qui rêvent, qui rêvent en signant des liasses de billets de 1000 francs. Les faux monnayeurs ne sont pas sans pitié, ne manquent pas de cœur envers l'humanité. Quand ils croisent un pauvre, ils sourient tendrement, et tant de tasses pauvres qui n'espéraient pas tant leur dernier vrai de vrai billet de 1000 francs. De Fabien Loris et Christiane Verger, Totor, têtu. La chavavache, c'est fou ce qu'il était câlin. Les mômes de la rue Tuvache s'en souvenaient jusqu'au matin. Il jugule la rue Tictonne d'un coup de savate au buffet. La steak qu'on appelait l'enfouraillé, qui s'est retrouvé paumé. C'était un petit totor au fond têtu, qui vous repassait totor une flopée de grands lectures. C'était un petit impavide, un tortillon comme ça. Autour de lui il faisait le vide, avec un du compte à soi. Son prénom c'est Hector, un fonceur, un petit zébu. C'était un petit totor, un totor au front têtu. Oui, mais la nature humaine, elle est sujette à caution. Il bigale à mon mémène, qui sur lui prit l'option. Sont de ces femmes qui ont des belles lettres, et qui se farcissent d'arrache-pied. Pythagore, Platon, la belle et lettres, de Spinoza, l'éthique entier. C'était un
du sirupeux. Ça foutait du vague à l'homme, c'est pas permis sous les cieux. Voir la terreur des femmes s'abîmer à ce point les yeux. C'était un petit totor front têtu. On peut voir ce molécule, libraire à Pont-à-Mousson, proposant ce ridicule, l'innotable aux poussiéreux. La nanette est à la caisse, lui est devenu binoclore. Ce gars-là, la terreur de la fesse, fait le soir derrière un comptoir. C'était un petit totor, au fond des tubes, qui en plafonnait totor. Les malfrats, les battus, de tomber sur une bislarde qui vous passerait dans l'entier. Vaudrait mieux que la Camarde, qu'elle vous tirait par les pieds. La fin du petit totor vous arrache les larmes des yeux. Adieu petit totor, bon adieu vos fronts têtus. Adieu mon pauvre totor, nouveau cas, ancien zébus. Adieu. Blaise Petit-Vaux, mis en musique par Pierre-Philippe, son nombril. Elle avait le nombril en forme de 5. Elle n'en était d'ailleurs pas plus fière pour ça. On pouvait la voir tous les matins tuer le verre avec les copains. Sur le 5, Ainsi que vous et moi. et nul en la voyant simple, lever son verre aurait pu se douter que la jante commère avait le nombril en forme de 5. Qui vous chantera fleurs mystiques écloses parmi les blancheurs nacrées aux ivoires trop blancs. Quel poète dira nombril né du pharose, le lion chaloir exquis qui mollement vous pose sur le lac pur des ventres blancs. Elle avait le nombril en forme de 5. Une autre aurait fait des manières. Une autre aurait fait des chichis, aurait cherché à s'exhiber aux folies bergères. Bien encore au casino de Paris. Pas du tout. Et quand un ami souriant lui disait Fais donc voir ton nombril. elle se désagrafait Sans se faire de et billes, montrait son nombril. ainsi que vous et moi. Sans embarras. Elle était si douce et si simple. Ah, quel poète dira l'ironie décevante de cet œil goguenard que Dieu nous mit au ventre, Comme les architectes dans les maisons collent une rosace au plafond. Elle avait le nombril en forme de 5. Une autre aurait affiché la prétention d'être le clou tant recherché de l'exposition. Pas du tout. Elle est à l'exposition sans pause. Avec son petit chapeau de paille noire à ruban rose. Son nombril ne lui faisait pas tourner la boule. Et si dans les flots pressés de la foule, quelques malappris lui pinçaient les fesses, Elle
ici débaucher aujourd'hui la jeunesse. Elle préférait celui-ci fait, sans rien dire. Ainsi que vous et moi. Se contentant d'en rire. Je peux même ajouter qu'elle y prenait quelques plaisirs. Elle était si douce et si simple. Elle avait le nombril en forme de 5. Une autre serait morte de façon tragique. Pour rechercher quelques suicides dramatiques afin de défrayer longuement la chronique. Pas du tout. Elle mourut dans son lit, ainsi que vous et moi. Munie, faut-il qu'en fidèle historien je le dise, munie des sacrements de l'Église. Oh, quel poète dira vos formes tant diverses, nombrils. Nombril correct, nombrils à la renverse. Nombrils en long des familiers. Nombrils sont larges, des grosses lames apoplectiques. Nombrils en forme de porte cochère. Comme on nom fréquemment les accords de Boussère. Nombrils moulés comme de petites crottes. Qui paraît le domaine des vierges autantes. Nombril troublant des folles filles d'Espagne. Nombril gras et béat des gros curés de campagne. Nombrils effarés des timides épouses. Nombrils des gros rentiers larges comme des bouses. Nombril rusé, nombril malin qui avait l'œil américain. Nombril mi-clos. Nombrils entrebâillés. Il faut pourtant que la porte soit ouverte ou fermée. Nombrils en rond. Nombrils en boule. Nombrils gros comme des enfants. Et vous, nombrils en cul de poule. En l'avril d'un babil subtil et puéril. Elle avait le nombril en forme de 5. Une autre eût voulu qu'on la mît en terre avec le concours d'un de ces messieurs du ministère. Qu'il y eut des discours, de musique. Pas du tout. Ce fut simple et banal. Il n'y eut même pas un conseiller municipal. Mais 2 ou 3 parents, quelques amis. L'ecclésiastique. Et quand le tabellion ouvrit son testament, il lut ces quelques mots profondément troublants. Que mon nombril, à la forme ironique, serve à numéroter la prochaine République. Elle était si douce et si simple. De Jacques Prévert et Christiane Verger, quelqu'un. Un homme sort de chez lui, chez très tôt le matin. C'est un homme triste, cela se voit à sa figure. Soudain, dans une boîte à ordures, il voit un vieux bottin mondain. Quand on est triste, on passe le temps, on passe le temps. Et l'homme prend le bottin, le secoue un peu, et le feuillette machinalement. Quand on est triste, on passe le temps.
les choses sont comme elles sont. Cet homme si triste est triste parce qu'il s'appelle Ducon. Et il feuillette et continue à feuilleter. Et il s'arrête à la page des dés. Et il regarde à la colonne des dés. Et son regard d'homme triste devient plus gai, plus clair. Personne, vraiment personne, ne porte le même nom. Je suis le seul Ducon, dit-il entre ses dents. Et il jette le livre, s'époussette les mains, et poursuit fièrement son dit bonhomme de chemin. De Francis Mainville, La voix du sang. Il avait 20 ans, il était l'amant d'une fille qui était sa maîtresse. Amour, tendresse, toujours caresse, il en résulta une enfant. Mais le triste sort leur fit bien du tort, et peu après il l'égarait. Dans une gare, la garce, un hasard, et jamais ils la retrouvèrent. Pendant longtemps, il maudit le destin, et il fut sombre comme un repas sans vin. Mais au bout de 16 ans, en se promenant sur le macadam de Paname, il vit une fille vraiment gentille qui d'un regard lui troubla l'âme. C'était le portrait craché de son adorée Jacqueline. Son cœur fit un bond, et cette émotion fit parler son hémoglobine. La voix du sang hurlait dans ses veines. C'est ton enfant, qu'elle gueulait, la voix du sang, et ses artères répercutaient la rengaine. La voix du sang, c'est un boucan assourdissant. À son tour, il salue la crier Jacqueline. T'es mon enfant, oui je le sens, ça crève les yeux, c'est évident. Il la serra contre sa forte poitrine. La voix du sang était en train de faire de l'attroupement. Les passants trouvaient cette scène émouvante. Déjà les femmes se mouchaient comme au cinéma. Lorsqu'apparurent des gens de la jante à jante, Qui embarquèrent tout le monde au commissariat. La voix du sang se taisait confuse. L'enfant qui l'avait cherché tant et attendu impatiemment était en rage et le traitait de tritebuse. La voix du sang ne paraissait pas au courant. On les relâcha, mais en sortant de là, il devait faire une drôle de bobine. Car Jacqueline, elle s'appelait comme ça, le consola comme on le devine. De leurs sentiments naquit une enfant qu'ils perdirent, c'était bien dommage. Dans l'embouteillage d'une carte de triage, ça faisait 2 fois en 20 ans. Pendant longtemps, il accusa le sort, et il fut triste comme le son du corps. Mais 16 ans plus tard, il vit sur le boulevard de la Madeleine, un joli tendon aux cheveux très blonds, et qui
dessein de ton destin. Il lui demanda, vous descendez à la prochaine. c'était idiot, car il n'était pas dans le métro et lui dit, mais il n'avait pas de peine. Son vrai papa était poignard de la smala. La voix du sang régulièrement se foutait dedans. Et comme il pleurait, elle l'a consolé en disant sois belle Jacqueline. Il était ému, C'est ainsi qu'elle et qu'elle devint sa concubine. ils perdirent l'enfant, on ne sait plus comment, mais depuis il y a beaucoup de peine. Dans la rue parfois, des filles lui disent papa, mais il éprouve je ne sais quelle gêne. Il a presque 70 ans. Il se tient tranquille, il est devenu méfiant. La voix du sang murmure dans ses veines, Mais si doucement, si faiblement, c'en est vraiment décourageant. Il passe son chemin à la vue des belles paroissiennes. Les globules rouges, probablement, ont foutu le camp. Il reste les blancs. De Stéphane Goldman, la Marie-Joseph. ça nous a pris 3 mois complets pour découvrir quels étaient ses projets. Quand le père nous l'a dit, c'était trop beau. Pour les vacances, nous avions un bateau. D'un bond, d'un seul et sans hésitation, on se documente sur la navigation. En moins de 8 jours, nous fûmes persuadés que la mer pour nous n'aurait plus de secret. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Le père alors fit preuve d'autorité. Je suis ingénieur. Laissez-moi commander. En résultat, on lui a suggéré qu'un vrai marin vienne nous accompagner. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un beau bateau. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un beau bateau. Alors j'ai dit, je vais prendre la direction. Ancien marin, c'est la navigation. Je commence à croire que c'était prématuré. Faut pas confondre guitare et naviguer. Encore heureux qu'il est très beau, qu'il est très beau, qu'il est très beau. Encore heureux que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Au bout de 3 heures de notre exhibition, l'un nous se relève avec stupéfaction. Car on s'était pas beaucoup déplacé. Rapport à l'encre qu'on n'avait pas remonté. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Côté jeune fille, c'était pas mal. Ça nous a coûté les coudes de grand voile. En la coupant, Susan dit. Je me rappelle qu'un de mes louveteaux voulait de la ficelle. Heureux qu'il ait fait beau, qu'il ait fait beau, qu'il ait fait beau. Encore heureux que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Pour la deuxième, fallait pas la laisser toucher la barre. Ou même s'en approcher. Car en moins de 2, on était francs debout. J'aime tant l'expression. Disait-elle, Pas vous. encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit un bon bateau.
Allemand n'a pu réparer. Alors on s'est décidé à rentrer. Mais on n'a jamais trouvé l'appontement, car à minuit, on n'y voit pas tellement. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit à mon bateau. Encore heureux qu'il ait fait beau et que la Marie-Joseph soit à mon bateau. On dit mot sale comme un marin breton. Moi je peux vous dire que c'est pas mon impression, car tous les gars du côté Noirmoutier ne sont pas prêts de s'arrêter de rigoler. François, faut bien qu'on vive. Prétexte qu'on est du milieu, il y a des gens qui nous font la gueule, il y a des poules qui font les bégueules, quand on les regarde au fond des yeux. Elles sont là comme des saintes nitouches, à crâner, à faire les fines bouches. Elles se tirent quand elles voient qu'on arrive, mais nom de Dieu, faut bien qu'on vive. On pourrait sans avoir un rond, comme ça se fait quelquefois dans le grand monde, chercher une poule pas très gironde, mais avec pas mal de pognon. On serait des fiancés honnêtes, on prendrait tout de même la galette. Nous, on aime mieux un peu de dérive. Et alors quoi? Et alors quoi? Faut bien qu'on vive. Il y a des moyens qu'on connaît pas. Par exemple, il y en a qui turbinent. On dit qu'ils ont la bonne combine. Mais ça, c'est des trucs qui durent pas. Quand le patron, pour vous mettre à l'aise, se débine avec toute la braise, faut y penser, car ça arrive. Nous, on prévoit. Faut bien qu'on vive. On prend du pognon sur l'amour, plaisir fait marcher notre négoce. Et les gonzesses qui font la noce, si elles rigolent pas tous les jours, elles ont au moins un avantage. On leur fait changer de paysage. Un client va, un autre arrive, et puis tout de même, et ben tout de même, faut bien qu'on vive. Si on passe notre vie au café, si aux courses on taquine la chance, c'est uniquement par bienfaisance et par respect pour l'ouvrier. Son boulot, faut pas qu'on y touche. Ça serait y arracher le pain de la bouche. Comme il n'y a pas d'autre alternative, on est barbeau. Faut bien qu'on vive. Jacques Prévert et Joseph Cosma, Barbara.
il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest et je t'ai croisé rue de Siam. Tu souriais et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi, rappelle-toi quand même ce jour-là, n'oublie pas. Un homme sous un porche s'abritait et il a crié ton nom, Barbara. Et tu as couru vers lui sous la pluie ruisselante, ravie, épanouie. Et tu t'es jeté dans ses bras, rappelle-toi cela, Barbara. Et ne m'en veux pas si je te tutoie, je dis tu as tout ce que j'aime. Même si je ne les ai vus qu'une seule fois, je dis tu as tous ceux qui s'aiment. Même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas cette pluie sur la mer, sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, cette pluie sur la mer, Arsenal, sur le bateau de Wesson. Oh, Barbara, quelle connerie la guerre, qu'es-tu devenue maintenant sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang? Et celui qui te serrait dans ses bras amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh, Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, mais ce n'est plus pareil, et tout est abîmé, c'est une pluie de deuil terrible et désolé, ce n'est même plus l'orage de fer, d'acier, de sang, tout simplement des nuages qui crèvent comme des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest. Donc il ne reste rien. De Franz Schubert et Francis Blanche, la truite. Était jeune fille, sortait tout droit de son couvent, innocente et gentille, qui n'avait pas saison. Le jeudi jour de visite, elle venait chez ma mère, et elle nous jouait la truite
truite de Schubert. Un soir de grand orage, elle dut coucher à la maison. Or malgré son jeune âge, elle avait de l'obstination. Et pendant 3 heures de suite, au milieu des éclairs, elle nous a joué la truite de Schubert. On lui donna ma chambre, moi je couchais dans le salon. Mais je crus bien comprendre que ça ne serait pas long. En effet, elle revint bien vite, pieds nus dans les grands airs, pour me jouer la truite de Schubert. Ce fut un beau solfège, pizzicati coquin, accords très mollos et arpèges, fantaisie à 4 mains. Mais à l'instant où tout s'agite, sous l'ardent aiguillon de la chair, elle fredonnait la truite de Schubert. Elle fredonnait la truite de Schubert. Je lui dis, Gabriel, enfin, comprenez mon émoi, il faut être fidèle, ce sera Schubert ou moi. C'est alors que je compris bien vite, en lisant dans ses yeux pervers, qu'elle me réclamait la suite du concert. 6 mois après l'orage, nous fûmes dans une situation telle que le mariage était la seule solution. Mais avec un air insolite, au lieu de dire oui au maire, elle lui a chanté de Schubert. C'est fou ce que nous fîmes contre cette obsession. On mit Gabriel au régime, on lui supprime le poisson, et par une soirée maudite, dans le vent, le rage et les éclairs, elle mit au monde une truite qu'elle baptisa Schubert. Elle mit au monde une truite qu'elle baptisa Schubert. À présent, je vis seul, tout seul dans ma demeure. Gabriel est parti et n'a plus sa raison. Dans sa chambre, tout quai, que le reste des heures, devant un grand bocal où frétille un poisson. Et moi, j'ai dit à Marguerite, ma vieille cuisinière, ne me servez plus jamais de truite, ça me donne de l'urticaire. Oh, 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 oh. Prévert et Joseph Cosma, inventaire. Une triperie de pierre fleurs, un oiseau, 22 fossoyeurs, un amour, le raton laveur, une madame, un tel, un citon, un pain, un grand rayon de soleil, une lame de feu, un pantalon, une porte avec son paillasson, un monsieur décoré de la Légion d'honneur, le raton laveur, un sculpteur qui sculpte des Napoléons, la fleur qu'on a fait le souci, 2 amoureux sur un grand lit, un carnaval
cheval de Nice, une chaise, 3 dindons, un ecclésiastique, un furon, une guêpe, un rafleton, une douzaine d'huîtres, une écurie de course, un fils indigne, un père dominicain, 3 sauterelles, un strapontin, une fille de joie, 3 ou 4 ongles si brillants, à tout laveur. une Mère Dolorosa de Papacato, 3 rossignols de verre, de sabots, 5 dentistes, Un homme du monde, une femme du monde, un couvercle de cabinet, 2 petits Suisses, petit Suisse, un grand pardon, un grand pardon, une vache à Saint-Marin, bateau de bon sang, un monsieur bien mis, un cerf-volant, un régime de bananes, une fourmi, une expédition coloniale, un cordon sanitaire, 3 cordons ombilicaux, un chien du commissaire, un jour de gloire, un bandage hernière, un vendredi soir, une chaisière, un œuf de poule, un vieux de la vieille, 3 veufs de guerre, un François Ier, de Nicolas II, 3 Henri III, raton le laveur, raton laveur, un Père Noël, well, 2 orlettines, Tintin, 3 dimensions, 1000 et une nuits, 7 merveilles du monde, 4 points cardinaux, 1, 2, 3, 14 précises, 12 apôtres, 45 ans de bons et loyaux services, 2 ans de prison, 6 ou 7 péchés capitaux, 3 mousquetaires, 20 milieux sous les mers, 32 positions, 2000 ans avant Jésus-Christ, 5 gouttes après chaque repas, 40 minutes d'entracte, 1 seconde d'inattention, et naturellement, le raton de Marc Fontenoy, Buffalo Bar, finale avec toute la troupe. Buffalo Bar, c'est un bistrot très rigolo et sans histoire. Ambiance unique, et de la musique, des belles pépites et de la bagarre. Buffalo Bar, le type du bar, il sert à boire, pas de médecin et les épaules comme une armoire. Y'a un billard et des gaillards qui marquent les points, discutant le coup à coups de pétard. Y'a un pianiste, un vrai artiste, mais qui ne sort sûrement pas du conservatoire. Il se déchaîne, donne de la peine, mais c'est en vain, on n'entend rien dans le tatama. Buffalo Bar, il faut les voir, ça crie sa gueule dans le brouillard comme un cauchemar. Y'a de l'alcool, un vrai pétrole, mais chacun veut avoir sa part. Buffalo Bar, pendant ce temps-là, y'a une bande qui s'amène, venant tout droit du bistrot d'à côté. Il pousse la porte, c'est une vraie aubaine. Enfin ce soir, on va pouvoir s'amuser. Buffalo Bar, ce du billard de Nessuga de la bagarre. Obscurité, richesse cassée, le type tué, on rigole bien et ça repart. La vente du coin, en robe de strass, entre les tables, l'ondulant passe et repasse. Et les clients, sous la tranquille, sont haletants car elle attend de sexe à pile. mais le pianiste, Un vrai artiste,
et d'amour n'avons chante des chansons tristes. Alors un homme d'une voix de gomme crie, y'en a marre, et le fait taire un coup de lugère. Son corps sans se frapper, la belle pépite descend le gars d'un coup de bouteille sur le cigare. Nouvelle bagarre, puis calme plat, et c'est comme ça tous les soirs au Buffalo Bar. Si par hasard vous avez le noir et que vous vous trouvez un soir dans le quartier, entrez, entrez, sans hésiter.